Wahala for who dey take vex do something. My people, make we calm down small. Vex no be legal defense. Because of beef with VDM, Blord rush create app, call am Ratels. Post VDM photo, call VDM brand ambassador. No agreement, just to pepper VDM. Tomorrow, lawyer go vex pass you with letterhead. You go shout na cruise, law go reply na damages. You go say, I no know say na illegal. Court go answer you, ignorance of the law no be excuse. The true true talk be say, anger no dey pay lawyer bill, cruise no dey stand for court, screenshot no dey delete for tribunal. My brother man and sister woman, share this story make e help another person.